Kieba, aria ntomurume wa ukuru bwa miaka 31 akuite akiamukaira utungata nyuma ya kurathwa mburuburu ya mutwe iguru ciacene cia rutere ruregani ntere cia Ntirimiti, wodine ya Kisima. Muthaka uju, uria ukumenyekana ta Eric Mwenda, aririkana kurathwa agitanitie aumite ndukene riria gasagasa irokire ndiungene iu ya Rigathi Gachagua na mbutu yawe. Mwenda akuire akiamukairwa utungata cibitarine ya Saint Teresa Kirua, akari nabo bagitia kioto kia mutana uju na kumeneria siasa cia ndwaa, ja buria Gaki Mutegi agutariria. Kieba igitambite Ntirimiti nyuma ya muthaka umwe Eric Mwenda guta uturo bwake nyuma yake kuringwa risasi ya kiongo igoro kiri mucemanio wa murengo upinzani uria urari igoro ntere cia Buri, aria akari ba Ntirimiti bameneretie karikari riria kiunyama. Hivi mambo ya risasi, mtu alipigiwa hapo, ukiangalia hapo, sasa sijui tutasema aje hiyo mambo. Naomba haki ya mtoto wetu aliyepigwa risasi akiwa anahudhuria mkutano ya serikali ile walikuwa wanakuja kututembelea. Hakuwa anatarajia hiyo maneno, but tunaomba tu justice na serikali tuambie kwa nini huyo mtoto alipigwa risasi juu hakuwa na hatia na hakufanya kosa lolote. Kwa nini walimuua? Na kila mtu akikuja huku, sisi tunaenda na usalama, tunaongojea, wanasema tunaenda nyumbani. Na hata watoto walikuwa hii uwanja kuona hiyo waheshimiwa. Mea tutiraije ibao bongwa. Tooria nandi barejire kuuragana. Kuuga uu aki, irio nandi ndirambanirua uni. Na kinya nkabona njara ii imbi. Mugongo juju indingi. Guku ikuguru. Na nguci, nguci bonye barari a pistol, na bangi bacogete mask cia black. Uju uria batikwenda umenyekana uthiu. Ibo bararinga risasi, ndigwa iraringirwe. Nukona amwe au mbere ngari iri. Muthaka atari na mantu jamaingi, uu arumite kwigurira karangewe, airira mirewe. Eta aringwa risasi, au ano aramamirua au. Na story ciao ciathirira au. Na nara akari baba bakuririra thirikari kioto kia Eric kioneke. Ama aliuawa na pande ya opposition, ama aliuawa na serikali. Tunataka kujua hiyo kitu, na tujue sababu. Na hiyo kitendo sisi hatufurahii, na tunasema hii watu wa Ntirimiti hatutaki mkutano ya siasa tena, kwa sababu hiyo ni kifo. Utaletea vifo hapa, hatutaki hiyo maneno tena. Sasa, Kenya hii tunaenda wapi, Bwana Ruto? Yaani, mutatumia machinery ya polisi, ya bodyguards, ya waheshimiwa, na kwambia Rindikiri, jenga barabara, jenga mashule, jenga wakati utajenga, lakini 2027 no peu. Angalia sahani ya mtoto kulewa na kuka mkubwa zai mwa mtoto wai. Unajua we nani? Mtoto wangu. Na sina mwingine. Akiaria Nixon Omurimi uri ndagitari wa Saint Teresa Kiirua arerekera kwiriria agitungatirwa. Akikuja, what we noted is that alikuwa amesustain some injuries to the brain, which was suspected gunshot injuries because there was a clear entry and exit. Wakati alikuja, kwamba hali yake ilikuwa chini kabisa, hangeweza kujifahamu, hangeweza kuongea, na upande mmoja pia ya mwili haingeweza kusonga because of the injuries, na kulikuwa na bleeding, active bleeding kutoka kwa kichwa, na pia there was exposure of the brain matter. Kuuma gicigo mbunge kia Buuri, nkiripotera ndeto cia Weru, ni ukambitaga ki Mutegi.